article furnan sakang iko ang abcd kisa sanai iko mane abcd o koita vowel tong tai consonant tong karon iko article mana kangkai iko vowel consonant sai mana nango gangka abcd o vowel tongo pasta a e I u u gatai omon bade je tongmani gamuka consonant iko b c d f a g k j tai jeng tongmani je vowel bade je tongmani omno no consonant. Hai dol rok ang tabuk norongna article furungnai tabuk je kono chakiri ni exam rana thangka sung article nango karon chakiri ni exam o article phaio gatai 9 10 rokobo article tongo gangkai sung je kono kaham kai english kok sana thangka bo sung article mana nango sung article maya gangkai sung english kok bo mane kaham ka saimeng nai kisa ulta palta hayeng nai emon bagani norong o video no kaham ka nai tongdi ang nongna article klai ke furungnai kai article tam tong article ongkha sur tinta simi tongo a n da sung article o tinta na simi use ma khainai vowel gnorok vowel to joton saimano a e I u u mane vowel pasta tongo hingka ang o video o a tai n boro thepajak omo furungnai da hingka ang no next video o furungnai a tai n boro thepajak hingkai jodi bwskango consonant ni aikhor tai bini sound jodi consonant ni hayeng hingka sung a thepanai hingka jodi bwskango vowel ni aikhor tongkha tai bini sound bo vowel ni hayeng hingka singapore thepanai n hingka iko naji tabuk gal ni bwskango tamo g hingka g tabuk g kaisa tamo g to kaisa vowel ya consonant hingka gal ni sound bo vowel ni haya hingka sung oro tam thepanai e hingka boy b bo kaisa vowel ya tai bini sound bo tamo vowel ni haya sung oro bo thepanai e student bo same no ball bo haino sung oro thepanai e watch bo haino oro thepanai e hingka tabuk university hingka bwskang ni aikhor tamo u hingke u to kaisa vowel tai bini sound bo ma haina di university mane u ni sound oro tamo ya university ya hingke ya to kaisa vowel ya hingka sung omon bagui oro bo thepanai e hingke onion oro bo teha u ni sound tam phai ya onion ya onion hingka sung oro bo thepanai teha e hingke unity oro bo same no u ni sound tam phai ya hingka sung te thepanai oro e hingke eoges hingke oro bo same no u ni sound tam phai ya hingke sung oro thepanai e hingke umbrella hingke u ni sound tam phai a mane e ni sound hayo jefuru a o hayo sung afuru tam thepanai amto kaisa vowel ni hai sound hayo hingke sung afuru thepanai n umbrella hingke a hingke sung oro thepanai n hingke sung tabuk an ni koyekta example nainai she is educated person bo kaisa mane porijak borok haita hingka educated hingka bwskang ni aikhor tamo e to kaisa vowel hingke bini sound tamo oro educated hingke tamo vowel ni sound hayo
Geseng oro sinyai N. She want to become an engineer. Bo kaisa engineer wngna bujangjago. Hingke engineer ni sound tampai E. Engineer. Hingke oro E ni sound bo bawel ni haino hayo. Geseng oro siunai N. He is unknown guy. Bo kaisa siniya borok. Hingkay oro unknown A. Hingke A ni sound hayo ka bawel ni hai. Geseng oro bo siunai N. Next nainai. My father is an MBBS doctor. Mane ambabu MBBS doctor. Hingke MBBS. Hingke oro M ni sound bahai hainadi. M hingke N ni sound hayadi ba. Hingke seng oro bote ha N thepanai. Bawel ni hai sound hain bagai. Hingke this is uniform rule. Mane omo kaisa solai rule haita. Hingke uniform. Oro ni sound tampai ya hayo. Uniform rule. Hingke seng oro N thepaya E thepanai. Hingke you are not ugly girl. Mane kaisa bwrui sidra ya. Hingkay ugly. Oro you ni sound tampai A. Hingke A to kaisa bawel. Geseng oro thepanai N. Hingke she never goes out without umbrella. Bo satigiri khe baire nokhoya. Hingke umbrella. Hingke oro you ni sound tampai A. Hingke oro thepanai A to kaisa bawel. Hingke oro seng thepanai N. He is boy. Bo kaisa chwla. Hingke seng bini bwskango boy ni bwskang tam thepanai. Noro jotono saimano oboto consonant ni sound hayo. Hingke seng thepanai oro E. The child is eating apple. Mane cherai rok chao apple. Hingke apple ni sound oro bwskango tamo E. E ni sound tampai A. Tarmane bawel. Hingke seng oro sinyai N. Hingke please give me paper. Mane ano paper di. Hingke paper. Paper ni sound oro tampai consonant ni hayo. Hingke seng oro tam thepanai E. He has too high option of himself. Hingke option ni sound tampai oro of. Mane E ni sound hayadi ba of. Hingke O. Hingke U ni sound oro O hayo. Hingke E ni sound hayo tarmane bawel hai. Hingke oro seng thepanai N. Hingke rose is beautiful flower. Mane kaisa gulab khum kaisa mane beautiful kaisa naithok khum ta. Gulab kaisa. Hingke beautiful to kaisa consonant ni sound. Hingke seng oro siunai E. Hingke every child jump with joy at the sign of elephant. Joto cherai rok no mane elephant no nainai bwsungjago. Hingke elephant ni sound oro tampai elephant. Hingke E to kaisa bawel. Hingke bini sound bo elephant bawel ni haino hayo. Hingke seng oro sinyai N. The children making noise. Mane cherai rok mane keche sound khayo haita. Hingke noise to kaisa consonant ni hai sound bawel ni haya. Seng oro sinyai E. I have never known such wet summer. Bo kaisa saimanya mane wet summer ta ang. Hingke wet summer to kaisa kisi summer ta. Hingke wet. Oro to bwskang tamo W. Gom to kaisa consonant. Hingke seng oro siunai E. Yesterday I met European. Miya ang malaikha kaisa European bai. Hingke oro E ni oro sound tampai European. Mane European oro teha ya ni sound hayo. European. Hingke seng oro thepanai teha E. Advertisement should be brief. Advertisement ni sound tampai karo
A hingga sungor teponai N. Maintain friendly relationship with everyone. Friendly hingga friendly to kaha consonant ni sound hayo hingga sungor teponai A. I hope to reach Chennai in hour. Hingga hour ni sound tampai kora A. Hingga tarmake bawi ni sound hayo ka hingga sungor teponai N. I have never known sweet summer. Hingga summer ni sound bo consonant ni hai. Hingga sungor sine A. Norok mutu narik di jefru bwskang ni sound jodi bawel ni hai haika afro N tepanai jodi bwskang ni sound bawel ni hai haya consonant ni hai haika hingga sung afro tam tepanai afro A tepanai omsung no A N. Norok o video no kaham kai naitung di norok klai saka mantang nai norok te kaisa part 2 video naitung di norok a jaga o ang da bo jaga use khai tai tam ko use khaijak omo phwrwngnai asung no.